95. Next, next, next. Ramchandraghat o belai kheno kaham, peacefully chwng oro voting rwlai tongo. Chwng chini oro je Baijarbari school ni je center o, chini oro chini je Dakshin Porobari ADC Village Committee bisingtwi je voters rok kaham khe chwng oro vote rwlai. Nono to nukha 3 ghonta ni slai phano kwbang line bwchaui vote rima nukmani. Omono nono bui request bo khaikha thangwi rinani bagwi nwng riliya. Omo kha kamani mane. Tangwi hwnkhe chwng jotono soman. Chwng jotono equal. Aboni bagwi khoroksa khoroksa satungo bwchai vote ri tongmani hwnkhe chwng tang mai wngnai. Aboni bagwi chwng tini joto chwng kha baksa thansa khlai chwng tini kaham khe vote rwlai. 2018 ni bai tabuk 2023 ni election bomtwi hai pherlai? Belai pherlai, ekdom santo sisto, kono problem kwrwi, peacefully.